Poila no lamsugo Kokborok explain video YouTube channel bo norokni bagui ketal explain video tubui faika video no full naidi Tripura Hasti ni lokorokni bagui koktwma kaham tubui faika Garia Mwtai no kitingui agio salsa lengla mung tongmani ibakhe rungnok kotor office rok tabuk Tripura ni CM Dr. Manik Saha Sakolai rikha 21st April 2025 salmario tabuk ni simi Garia Mwtai o lengla mung salnwi ongnai hinui astobal thungno khela o hapangni bwkhaktwi astobal o Garia Mwtai tei panda songjak kha aro sawi rikha Garia Mwtai o salnwi lengla mung mannai hinui hambai।